Það sem ég ætla að tala næst er hvernig við getum debuggað í Python. Þetta er sagt bara eina leið sem við getum debuggað. Það er að það til ótal margar leiðir til að debugga. En Python kemur með innbyggðum debugger. Það heitir PDB og stendur fyrir Python debugger. Já, það er hægt að nota hann á marga vegu. Það er hægt að vera með það sem heitir svona post-mortem. Ef að forritið okkar krassar, þá getum við ræst debuggerinn og séð stöðun og öllum breytum og svoleiðis þegar að forritið okkar krassa. Þú veist, fáum við þetta ástæðina. Og svo er til fleira. Þið getið keyrt bara forritið upp í gegnum PDB og bara steppað ykkur í gegnum það frá upphafi. En ég ætla bara að sýna ykkur hvernig þið getið sett inn breakpointa. Þetta er mjög klassíst svona mynstur. Yfirleitt viljum við hafa allar import skipanir efst. Það er bara svona regla sem við setjum að það. Stundum í ör sjaldan og þið mun aldrei hitta þannig tilfelli. Það er bara að vera að vinna í einhvernig stórum frameworkum og svoleiðis. Gætu þurft að setja import skipanir inn í föll. En það er sko algjör stundum að það er atriði. Þannig að allar import skipanir eru bara að vera efst. Það er líka bara kurteisi við þann sem er að, hérna, að vinna með kóðan ykkar. Þið eru kannski að nota eitthvað library frá eitthvað third party library, ekki frá Python, það sé hann bara efst. Ok, ég þarf að instala þessu. Það sé ekki þegar ég loksins, þú veist, ég keyri allt rastlu upp, svo loksins þegar ég fer að keyri eitthvað fall, þá allt innu fæ ég hérna, já, þú ert ekki með þennan módul. Þannig að það er svona almenn kurteisi að importa allir efst. En já, hér til dæmis bara af því að við erum ekkert að fara að hafa þetta að eilju, við ætlum bara að hendinu inn breakpoint, það getum við að hend inn einnig svona skipun. Já, semikomur notabenni virka í Python. Þannig að við viljum gera svona tvo hluti í einu, eða í sömu línu, þá getið þið gert semikomur milli í staðan fyrir að gera þetta. Þetta er samt mjög ópythonist að hafa góðan þannig. Þetta er gert bara svona eins og við sjáum þú veist því að hendin þessu sem muni bara henda þessu út þegar ég búin að laga kóðan minn. Þannig að það skiptir einhver máli þótt að verði í kóðanum minnum í nokkar mínútur. En já, þá segir ég hérna import pdb og svo segir pdb.setTrace. Hvað gerist þá? Hér erum við eitthvað að test. Og ég ætla að kalla það hérna í lokin og þá keyrist það upp. Og það prentar út hérna ég í nokkur sinnum og svo ég, nokkur sinni. Þetta er allt saman mjög, þetta, já, mjög snið. Já, það sem ég vil segja eins og svo að þetta sé hérna alveg ómögulegt og virki ekki neitt þetta forrið og virkar ekki eins og á virkað, þá geti sagt þetta import pdb. pdb.setTrails. Ok, prófum að keyra þetta aftur. Ok, nú sjáum við að ég hoppa inn í skil. Og þarna stendur PDB. Þannig að nú er ég hoppaðurinn sem sagt debuggerinn. Og yfirleitt það sem ég gerir fyrst, af því að ég er með ég öfunda gullfisk af sínu minni, af hverju komin hingað. Þá, ég man aldrei hvar ég er, ég man aldrei hvernig kóðum með lítur. Þannig að fyrsta sem ég gera það er L, sem stendur fyrir list, sem prentar hvar ég er. Það er ok, er hérna. Ég er að fara í þessa líkju. Ég get prentað hvað A er og prenta hvað B er. Ok. Ég get meira sem sagt hérna A sem er args. En það er bara engin argument inn í þetta fall, þannig að það prentast ekki út. Ok, þannig að það sem ég gerir þá er ég með tvær skipanir til þess að halda á. Það eru þrjár skipanir til að halda á. Ég er með continue sem að keyri bara þangtalega hitt í næsta breakpoint. Eða bara klára keyslunni ef hann hittir enga breakpoint aftur. Þannig að til dæmis ef núna myndi ít og sé, þá mun bara keyra aftur. Það er keyra sem sagt út í enda. Svo erum við step og next. Step keyrir þangað til sem sagt, að það hittir næsta stað sem við getum mögulega að stoppa á. Þannig að þetta er svona svipað, ef þið voru í C#, þetta er svipað hérna jump into. Þannig að ef þið viljið til dæmis, ef verið að kalla á fall og viljið skoða hvað gerist inn í fallinu, þá notið þið step og þá farið þið inn í fall.
next er eins og jump over. Þá segir hann bara sem segir við Python keyrðu allt rastlið þangt til kemur inn í næstu línu. Það svona algengara nema þau sem svona viljandi að hoppa á nýföll. Ok, einn þannig að prófum bara að segja þetta enn. Þá sjáum við að þetta er í þessari hennar línu, test 2, I og B. Og hvað I? Og svo að við getum skrifað nafnabreytum svo lengi sem að þær heiti ekki að sama og skipandar í PTB. Þegar þá keyrir hann bara skipandar í PTB. Þannig að ég get skrifað bara I og þá veit hann að það I. Já, þannig að nú veit ég I 0 og hvað B? Já, þá setjum við örugglega breakpoint, þannig að B, það I. Ok. Nú langar mig að sjá hvað gerist inn í þessu test 2 falli. Þannig að þá ætla ég að segja S. Þá segir ég, ok, ég komið inn í test 2 fallið. Hvernig lítið það út? Það getur sagt L. Ef þetta rosalega langur kóði, eða ég áttam ekki á því hvar ég alveg, þá getur sagt LL. Það prentar nú hérna stærri chunk af kóðan. Eða já, sem sagt, ef það stóru fallið, þá prentar nú út í rauninni allt fallið. En L prentar nú út meira hérna, af því þetta svo lítill kóði. En já, þá reynir það sem sagt að finna konteksti sem ég í eins stórt og að hægt er. Ok, þannig að hér erum komin inn í test, keyri næstu línu og þau getur að byrja hver áttur argumentin inn í þetta fall, þegar A 0 og B ég. Það sem ég get gert núna ég get sagt, ég get sagt hérna N, ok, hann prentar B af því að A minn en 10, þetta var uppfyllt. Nei, þá prentar það út hérna. Og svo segir hann return AB, segir next, þá sagði hann hérna return, og ég held áfram þá þess að aftur komin inn í líkina mínu. Ok, þannig að hérna get ég aftur hoppað inn, ég vil aftur steppin í þetta fall, sjá hvað er gerð þar, hoppað inn í næstu línu og svo ekki að skoða, ok, hvað hérna aftur A heim núna? A, mér alveg sama hvað gerist þar A er 1, ég veit að það í lagi eitthvað leins, þá get ég sagt R. Það segir bara halda áfram þá getur þetta fallir í törnar. Og svo hann prentað út hérna ég aftur, þá get ég aftur fyrir N, þá ég aftur komin inn í líkinu mínu. Og aftur enn, ég getur aftur steppa inn í fallið og prenta A, já það 2 núna. Þá getur ég ákveðið, já ok, ég vil langar að vita hvað gerist þegar A bara 12 eða 20. Já. Já, já, þetta args. Hvað þetta? Já, það svona. Já, því að A er hérna PTB skipun, þá gat ég ekki gert A eftir 20, það venjulega ef að breytundur okkar heiti ekki eitthvað sem eru PTB skipanir, þá get ég gert þetta. En til þess að escape það, svo að hoppa út úr PTB, þá get ég sett svona upprópunum merki á undan. Þá er ég ekki að segja við Python þetta er PTB skipun, heldur ég að segja að þetta er bara Python skipun. Þannig að nú get ég sett A eftir 20 og keyrt fallið til enda, ef ég vil, með A eftir 20. Þá segir hann okkur að þetta prentast út yay yay og hann segir okkur að return gildið hérna ógeðslega mikið af yay. Hann meður segja fattar það að vera ekki að prenta út alltaf langan streng hana, hann segir bara punktu, punktu, punktu. Sem algjör snillt. En því að þið eru inn í Python debugger, þið getið gert það sem við vilja. Ég get bara hérna import string, string.ascii.lowercase. Þeir eru bara inn í full-fledged Python debugger, eða Python skill, segi ég. Þannig að Python debuggerin er bara sérlega í Python skill. Og ef þið viljið sem sagt, ef þið viljið ræsa alvöru Python skill, þá getið þið sagt interact, og þá hafið þið
aðgang að öllu sem er inn í módulnum og öllum breytunum sem við vorum með inn í fallið. Þannig að A og B voru argumentin inn í fallið, nú eru þetta bara orðin bara búin að starta glæni með interpreter þar sem að þið eru með A og B. Og allt sem þið þurfið. Þetta allt sem var í þessum stack frame, öllu heldur. En þið eru ekki að fara að hafa áhrif á neitt í, þú veist, forritinu sjálfu. Þið getur bara að testa hérna, æpítu, hvað gerist nú eiginlega ef að, já, ok, það gerist þá. Já, ok, en hvað er count, já, ef við segjum hérna count 23. Já, ok, þessuna er að koma að vilja. Svo getur bara að halda áfram. Já, ok, nú er ég að halda áfram inn í líkjunum. Þannig að Python debuggerin er ógeðslega öflugur. Þið getur bara breytt kóðanum við viljið og getur gert nánast það sem við viljið. Og ég er ekki bara að sína ykkur allt sem við getið gert. Það er líka bara allt í lagi. Ég getið spurt tvöfalt af sem segir ykkur hvar í callstacknum þið erið. Sem sagt, við veitum hvað callstack er því. Þegar vantarlega verðst það í forritun, þegar það er kallað á fall, þá er það sett á stafla og svo það er kallað á annað fall á því, þá er það sett á stafla. Og þá getið séð þess að allan staflan með tvöfalt af. Og þau getur meiri sér að fara upp og niður í staflanu. Ég getur farið hérna U og þá farið hérna upp í ja, þetta var ég komin upp er ég aftur komin inn í lykkjuna ég farið niður þá er ég aftur komin inn í test 2. Ég getur hoppað upp og niður staflan og skoðað hvað er inn í hvaða stack frame fyrir sig. Þess að hvaða breytur er inn í hvaða falli fyrir sig. Já, þannig að ég mæli bara með því að byrja að nota hann, þó þau noti ekki bara annað en N og S og skoði breytur, þá er það bara fínt. Svo kemur bara hitt með tímanum þegar þið vilji. En bara notiði PDB. Þetta er algjör snillt. Já, og svo þarna gerði ég C, þá hélt ég áfram og fórið bara að kyrriði til enda. Já, ef ég vil hætta í debuggerinu þá er það bara Q. Það hætti. Já, svo er náttúrulega að þú veist, eins og það var hægt að gera svona conditional breakpoint til þessi C-sharp, þú veist, já, ég vil bara breyka ef þetta gerist, þú veist, ef þetta gerist, það er bara alveg að blíti mál í Python. Þá segi ég bara if, já, ok, ég vil bara breyka ef að ég er 15. Gerið ég bara svona. Og ef þið viljið breyka í hvert skipti sem að lykkjan keyrist, þá gerir ég bara svona. Getur bara continue alltaf. Prenta A, já, prenta því sig. Við erum við 10. Já, nú erum við 15, það er það sem ég hafði að það. Þú veist, þá getið ég gert það sem ég vil. Þannig að það er allt til í þessum efnum. Þetta er bara, það er bara gaman að nota PDB.